Koj cia li zaum, tsam kuv muab koj tsuj. Kuv mam li zaum. Ntaus kiag, ntaus kiag. Ua li cas nej twb thawb kuv? Nej xav nej nyeem coob os. Peb coob tiag los? Peb coob tiag. Peb muaj lus tsis tiag. Kuv twb sib ntaus los lawm kuv twb tsis swb li. Koj puas tau xav txog tias koj yuav swb lawm no mas? Kuv twb pab nej nqa txaj kuv twb tsis swb na. Nyob ntawm ne, mam hu tsheb tuaj maj tuaj. Koj sim nyuam khiav mus no, tsam ib pliag koj mus ntaus. Kuv yeej tsis ntshai. Ua, Hej, thov txim, ib pliag nej mam thaij duab kom tau. Thov txim, cia kuv hnov kuv yav khaub ncaws ua ntej tso mas. Tso kuv mas, kuv hlub khaub ncaws tas tso mas. Tsis txhob thaij duab na, tus muam, nej tsis txhob thaij duab, yuav tsum mloog li kuv hais thiab tiag. Nej tsis txhob thaij duab, yuav tsum mloog kuv hais na. Kev leej twg? Lub cev zoo nkauj heev, kuv xav koj yuav ua dab tsi rau kuv? Xav sib ntaus los? Vwm pob. Koj ua dab tsi? Tso kuv. Nws mob kuv lawm. Kuv xav nrog nws ua ua. Kuv twb pom nws ua li ntawd rau kuv yav tag los lawm thiab. Li ntawd tsuas yog ua si xwb. Mus lawm los? Yog li ntawd koj kuj coj li nws thiab. Txhob hais ntxiv lawm, nws ua mob kuv heev, yog koj tsis tau paub cia kuv mam ua rau koj. Ua cas koj tiag lauj? Ua cas koj tseem rov qab sib ntaus dua thiab? Phauj, phauj, ces phauj rov qab mus tom lub zos Loos lawm. Hmo no tsis tau mov noj los? Ntawd sib ncaim los? Tuag lauj phauj, txhob ua tej yam li koj. Phauj, niam tub siab phem, koj tsis ua li kuv hais, kuv mus dai tuag, koj tsis txhob los cheem kuv, kuv dai tuag tam sim no lawm, dai tuag lawm, dai kiag. Phauj, txhob dai tuag, koj cia li tsum kiag. Kuv mus, koj tsis xav yuav poj niam, kuv tsis xav pom koj ntsej muag ntxiv os. Phauj, qhov tiag tiag qhib os. Phauj, kuv phauj, phauj, koj dai tuag koj noj ncuav xwb na. Qhib qhov rooj rau kuv os. Tus yawm sij nyob qhov twg? Kuv tu cov khaub ncaws los ua cas kuv thiaj los tau hauv koj? Tsoo qhov rooj, nej ruam, tsoo qhov rooj. Tsoo qhov rooj los? Ua li. Phauj. Tsis tshua txiav txoj hlua, tsis tshua txiav txoj hlua. Txiav hlua tsis tu ne. Phauj, vim li cas koj thiaj tua koj tus kheej? Niag neeg tsis xim txiaj ua mob luaj li os. Kuv kom koj txiav txoj hlua tsis yog txiav kuv lub caj dab. Nws ntshe Vwm Pab los? Viv Ntxawg, koj kav tsij so, kuv mam pauj kua zaub ntsuab rau koj. Koj yuav tsum ceev faj rau nws sab tes tej xis. Saib dab tsi na Tshu Tshu? Koj cia li tsum kiag os. Saib tej no es koj nim yuav tau nyiaj tau txiaj los? Txiv, ua cas tij laug Tsheej zoo siab ua luaj li, cas nws luag ua luaj? Tsheej, txhob ua rau peb ntshai mas. Ua li cas rau koj lawm? Kuv tsis ua cas, tsis ua cas. Tsis muaj dab tsi, tsuas yog peb poob koom rau nyiaj. Tsis txhob lam xav coj niag vwm ntsuav li ne. Vim li cas kuv thiaj li chim mas? Tsheej, tsis txhob muab koj tus kheej yuav luag li ntawm koj ko. Kuv yeej paub zoo qhov koj luag ntawm ko lawm, vim hais tias koj muaj kev chim siab, zoo siab thiab nyuaj siab ntxhov plawv tag nrho. Yog hais tias koj tau tsis yeej peb, koj mas cem peb no. Koj tab meeg tshwm sim los no peb tau thiab txiv siab. Saib xyuas koj kom tag koj lub neej thaum peb tseem khov kho, koj lub neej thiaj li yuav nyob ruaj ntseg. Koj tsis saib lawv seb, nws cov phooj ywg twb ua lawv cov nyiaj poob tag ne. Twb tsis hais dab tsi li na. Kuv twb tsis tau mus txwv txiaj ua nyiaj poob li. Kuv tsuas coj nyiaj mus tso rau hauv lub tuam txhab hauv yoos xwb na, es wb thiaj li tau 170 feem pua txhua txhua lub hlis xwb na. Kuv xav tias nws lam ua tus neeg siab zoo xwb. Kuv yeej yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Tsis txhob tham lus ntxiv lawm. Noj qhov no kiag, kuv yuav tseg nqe dub na. Yawg txiv tsis ntaus nqi dab tsi kiag. Peb yeej xwm xyaum coj ua neeg zoo. Noj qhov no ntxiv mas. Noj kiag mus, noj kiag. Ho qhov no mas qab heev li. Ok, ces peb xib noj ntxiv. Puas tau txaus? Yog tsis tau txaus no noj cov los yeej ntxiv. Tshuav leej twg thiab? Txiv ntxawm Npeu, txawm koj ua kuv cov nyiaj poob ntau npaum li cas yeej tsis mob kuv siab kiag li na. Es tam sim no tseem mob koj siab heev li los? Tsis yog, tab sis cas ho los ntshai. Kuv tsis ua li cas, tab sis mas yog pib no koj saib kiag mas yeej tsis mob npaum. Rau tus twg li ne? Nyuam qhuav raug kiag thiab. Tiag los? Ntshe mob heev pob. Tij laug Xam Mas, muaj dab tsi? Cas koj saib tsis taus nws li? Tsis txhob li koj, kuv twb tsis tau nkaug koj li na. Kuv lam ua txuj xwb na. Tsheej, tsis txhob ua li koj, lawv yog koj cov xib hwb, ua cas koj tseem ho nkaug lawv thiab? Xav mas nkaug thiab los? Lawv twb muab kuv koom roob nyiaj ua poob tag nrho li lawm na, twb yog kuv txuag lawv, lawv thiaj li mag ib leeg teg xwb na. Yog li ntawd koj yuav tsum sib phom tua lawv. Nej txhob khiav, nej mag kiag ntag. Nuv Paiv, koj tsis yuav poj niam thiab yug me nyuam, ces kuv yuav muab kuv tus kheej dai kiag ntawm no rau koj saib. Koj tus muam npaws sau tau ib daim ntawv los, hauv koj lub siab koj xav li cas rau nws? Kuv tseem nco tau thaum kuv muaj 10 xyoo, muam npaws wb sib tawb ua si, muaj ib tug neeg looj ntsej muag hais tias nws yog Nuv tsev neeg, nws tuaj iab liam peb. Koj tseem nco tau los? Nco los mas. Yog lawm, hais txog ntawm koj tus muam npaws Yeeb Ntsha, nws twb yuav rov qab los tim teb chaws Denmark los tiag tiag los? Phauj, kuv xav qhia koj dab tsi os. Kuv xav mus tom zos Khau Loos mus nrhiav xib hwb. Qhia tias tau kuv kom kuv muaj zog. Peb tsev neeg Nuv yeej ib txwm ncaj ncaj ncees, koj yuav tsum tsis txhob lam tau lam mus kawm tej nyuag tes taw rau tom tej. Peb tsev neeg yeej txawj tes taw, tab sis ploj tas lawm, kuv xav mus nrhiav dua pab tshiab. Pab twg? Nuv Tsheej Vub. Yog, kuv paub lawm na. Kuv yeej ib txwm yog tus neeg ncaj ncees, kuv yeej tsis lam dag ntxias koj cov nyiaj li na. Tab sis qhov nyiaj uas kuv yeej los ntawm txoj kev sib ntaus ntawd, vim plaub leeg ntsej muag laus twb muab ua poob tag li lawm. Yog kuv paub lawv nyob qhov twg, kuv yeej tsum mus nrhiav kom tau lawv xwb. Yog hais tias tsis yog li ntawd ces tam sim no kuv yeej tsis lam tau los nrog koj sib cav li. Txawm hais tias koj yuav foob kuv los kuv yeej muab tsis tau rau koj li na. Kuv xav mas koj yuav tsum ua siab txias me ntsis thiab lauj. Koj tsis mus ntxuav muag es haus me ntsis dej tshuaj tso, koj yuav tsum mloog kuv hais thiab mas. Hello, hello, khwb lawm los? Hej, Xav, koj hais txog qhov qiv nyiaj dua. Nws tsis yog li ntawd, nws txiv hais tias nws txiv yuav muab kuv tsuav kom mos mos. Tsis muaj tseeb, tsuas yog nws tsis to taub txog ntawm qhov koj txaj nyiaj xwb, vim li cas nws ho yuav tsuav koj kom mos mos? Tiag hos, nws hais tias nws yuav tua kuv xwb. Tshu Tshu twb qhia rau nws txiv hais tias nws muaj kuv ib tug me nyuam lawm. Koj yuav tsum cog lus tias koj yuav nws xwb, ces koj yeej yuav tau cov nyiaj, thaum ntawd koj mam li los kom lawv tuag. Nyiaj txiag xwb puas yuav tsim nyog kuv ua phem? Qhov koj hais ko kuv teb tsis tau koj. Tam sim no wb tab tom tham mus rau qhov phem lawm. Kuv xav mas koj yuav tsum yuav nws thiaj li yuav daws tau qhov teeb meem no na. Qhov chaw uas kuv nyob rau ntawm no yog niam qhuav lub tsev xwb. Koj hais tsis yog lawm, koj yeej muaj feem xyuam rau hauv. Kuv twb qhia rau nws txiv tias koj tau nrog nws pw lawm thiab. Ha, Xab Mab Ris, ua li cas koj los tau los hais lus dag ntsuav li ko? Ua li ho hais txog qhov teeb meem uas koj nyob hauv neb nim chav lub koob ncaws ne, neb nim tseem chim rau kuv tas li xwb na. Niaj hnub nim no txawm kuv yuav qhia qhov tseeb rau nws los nws tsuas yog ntseeg kuv me me xwb, hais tias tsis yog kuv txhob txwm ua, puas yog koj dag kuv lawm? Koj ho dag rau nws. Kuv tsis quav ntsej, hais txog ntawm cov nyiaj koj mam li daws koj tus kheej. Koj los? He, yog kuv na xib hwb. Vim li cas koj ho tuaj no? Koj xav kov kuv lub pob tw ntxiv los? Zaum no yuav tsis yooj yim li yav tag los, cia li khiav mus txhob tuaj ntxiv lawm. Ua li cas koj twb muab kuv ntiab tawm koj coj kuv los no, ua cas koj hloov siab sai luaj? Tam sim no kuv muaj kev nyuaj siab thiab mob lwj heev li. Qhov ntxub thiab nyiam koj kuv yuav pab tsis tau. Zoo li koj ntxub kuv dua li qhov koj nyiam kuv. Txhob qw na, koj tuaj ntsib kuv ua dab tsi? Kuv tuaj thov koj ua kuv tus xib hwb. Tau kawg, nyiaj ne? Kuv ua cas koj? Kev kawm los? Koj hais tsis yog lawm. Kuv nco tau thaum kuv mus nug kev kawm ntawm kuv tus xib hwb thawj zaug, kuv tau muab lub hnab liab rau nws. Qhov kauj li ntawm no tsis yog qhov kev kawm ua raws li txoj cai. Txoj cai raug puas tsawg? 30 txhiab. Ua, nyiaj ib peeg los? 30 txhiab tsuas yog muab ntaus nqi ua ntej xwb. Los tom no. Yuav li cas kuv thiaj li yuav piav qhia rau koj? Mus qhib qhov rooj tod hais rau tus poj niam tias kuv tawm sab nraud lawm no. Tom qab ntawd wb mam li tham txog tus nqi. Txawv ua luaj, vim li cas txhua tus neeg txawj tes taw pluag ua luaj li? Kuv kov koj lub pob tw los? Tus niam tsev, hnub no tsis muaj nyiaj them koj, koj txhob tu siab. Kuv tsis yog tswv tsev, kuv yog tswv tshwm. Koj nqa kuv cov hnab. Tswv tshwm. Tij laug Tsheej. Vim li cas koj thiaj li quaj? Ua li cas koj yuav nqa hnab ntau luaj tuaj no? Kuv txiav txim siab khiav tawm tsev. Kuv khiav nrog tij laug Xi Mab khiav mus kom deb deb, tsis rov qab los lawm. Khiav nws los? Koj paub. Koj puas tau tham tej no rau tij laug Xi Mab paub thiab na? Tsis tsim nyog yuav piav txog tej no rau nws paub. Cia li, vim kuv yeej txaus siab ua lawm. Tsis tau, yog koj txiv paub txog tej no yuav tsis zoo rau kuv. No yuav tsum yog koj txiv hu tuaj lawm xwb. Piav txhua yam rau nws kom tag. Kuv yeej nqa txhua yam tawm tuaj lawm, kuv tsis muaj dab tsi hais, kuv yeej tsis teb li. Koj cia li teb tam sim no. Koj yuav tsum qhia rau koj txiv hais tias koj tuaj ntxhua kub ntxeev no xwb. Kuv paub hais tias yeej tsis yog, koj cia li qhia txhua yam raws li koj siab nyiam rau nws txiv. Kuv tsis paub dab tsi ne. Thov thov txim tus txiv ntxawm. Es yog li ntawd, yog phooj ywg los yog hluas nraug mas hluas nraug los? Ua cas cov lus txawv txawv? Koj hais lus yuam kev lawm. Nws yog ib tug poj niam. Hello. Nyob zoo niam ntawm no kuv yog Tsheej os. Koj hais nws los? Nws tsuas yog kuv ib tug phooj ywg xwb, nws yeej tsis yog ib tug phooj ywg uas nyob hauv kuv lub siab li na. Kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb os. Tsis, nws yeej tsis yog tus txiv neej nkees uas muab kuv mos ntawm caug sib tw li. Ua cas twb yog kuv? Xav kawm deb me ntsis. Thov txim os, tsis muaj neeg nkees nyob hauv no. Hauv no puas muaj neeg nkees os? Tsis muaj, twb tsis muaj ne. Niam ntawm, kuv yeej qhia qhov tseeb tseeb rau koj tib si lawm na niam ntawm. Koj yuav tsum mloog kuv hais mas, qhov tseeb tiag kuv, hello, hello. Koj ua rau kuv raug tsim txom dua lawm na. Hello, niam ntawm, mloog kuv hais tso. Qhov tseeb tiag kuv nco koj heev li os niam ntawm. Niam ntawm, koj puas kam yuav kuv? Ha, txiv ntxawm, yog koj los? Koj puas nyob zoo, koj puas kam yuav kuv? Tsis, tsis, tsis. Dab tsi? Tshu Tshu los? Kuv tsis pom nws os. Nws khiav lawm los? Kuv tsis paub li os. Txiv ntxawm, koj mas txawj dag kawg li. Hello? Nws khwb lawm, nws puas yuav tua nws tus kheej no? Nws yeej tsis tua li os, nws twb yuav tua muab koj tsuav. Koj, kuv txiv los? Kuv yuav tsum tau khiav nkaum tso. Txhob qhia nws kuv nyob ntawm no. Ntsej muag koj cia li mus ntxias kom nws txiv zoo siab. Kuv tsis muaj dab tsi nrog nws ne. Tus txiv ntxawm, koj nyiam hnav tiaj thiab los? Ua pa tsu phem ua luaj, koj yog leej twg? Koj nyiam kuv ne, koj xav ntsib leej twg? Kuv yog tus tswv tsev ntawm no. Tswv tsev ceev ceev li cas, koj puas paub kuv yog ib tug Txawm koj mos kuv los kuv yeej tsis ntshai kiag. Koj pheej nrhiav dab tsi? Koj pheej nrhiav dab tsi na? Kuv tuaj sau nyiaj koj tsev tiag. Niam qhuav. Tshu Tshu, koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Kuv tab tom da dej na. Yog nws tab tom da dej. Cas tsis tsim txiaj li? Koj yog ib tug ntxhais tsis tsim nyog tuaj da dej li no. Txhob cuam tshuam wb, wb yuav da dej he he. Koj hais dab tsi no? Tsis txhob ua li koj, nws tsis muaj tseeb. Koj tus ntawm ko ua rhuav plhu tiag lauj. Ib tug txiv neej tsw ntxhiab li no koj tseem kam da dej nrog thiab los? Kuv yuav mus qhia rau koj txiv kiag. Niam qhuav, niam qhuav. Koj cia li mus nrog nws tsuag tsuag tam sim no. Niam qhuav, nws tsis kam tawm los. Xib hwb Lauj khiav nkaum qhov twg ne? Koj ua dab tsi li koj? Txhob los ze kuv. Khiav tawm. Yog li cas? Xav tau kuv los? Kuv xav paub tias koj pw nyob hauv no xwb, koj yuav muab kuv tua los kuv tsis qhib ntxiv lawm. Tsis tau muaj leej twg hais kom koj qhib, cia nws khob nws, peb yuav tsum nyob ntsiag to. Tsam ib pliag nws tso qhov rooj nkag los ne. Koj lub niag qhov ncauj qias neeg ntawm koj. Cas nej tseem sib cav thiab? Nej cia li tawm mus tam sim no. Yog nws tseem pom peb peb leeg nyob ua ke thiab ces nws yuav tsis ntseeg peb lawm. Tawm kiag mus tsuag tsuag. Nws nyob rau qhov twg? Txiv ntxawm. Yog kuv nrog koj nyob no. Nws khiav nkaum rau qhov twg lawm? Muab koj dab tsi tau no cia ua ntej tso. Qhov tseeb tiag kuv tsis yog tus txhaum. Koj tsis yog tus txhaum los? Kuv twb pom Tshu Tshu nqa cov khaub ncaws tuaj tso ntawm no lawm ne. Nws yeej tsis tau tuaj no li os. Txiv ntxawm, koj lam dag xwb pob, Tshu Tshu tsis yog tus kuv xav tau. Yog vim li cas tiag? Nws tsis yog tus koj xav tau los? Tab sis kuv yeej tsis phim nws thiab na. Vim li cas koj thiaj li yuam kom kuv yuav tus neeg uas kuv tsis nyiam no mas los? Txawv tag npaum no yuav tsum yog koj dag xwb. Yog kuv tseem nrhiav tau kuv tus ntxhais hauv no thiab, txawm koj yuav hais li cas rau kuv los koj yuav tsum tau yuav, paub lawm los? Koj mloog kuv hais tso mas, koj tsis txhob mus hauv ko, yeej tsis muaj leej twg nyob hauv na. Kuv tsis xav tias kuv yuav nrhiav tau nws no. Kuv da dej hauv no, ua dab tsi txhaum? Qhov tseeb tiag mas. Tsis tham koj yuav piav. Kuv yog ib tug neeg siab loj siab dav. Kuv tsis nkag siab hais tias koj yog ib tug neeg zoo nraug, tab sis koj ho hlub txiv neej. Hlub txiv neej los? Neb ua dab tsi sab tod? Wb tsis tau ua dab tsi sab tod li na. Tseem xav tias yuav keb kom dim los? Ua li, kuv nyuam qhuav pom ib tug txiv neej da dej tod ne, koj tseem dag tias koj tsis hlub txiv neej no los? Koj pom ib tug txiv neej da dej hauv los? Yog kawg. Yog. Kuv muaj tej yam xav qhia rau koj paub. Kuv nyiam txiv neej tiag tiag li hos. Tsheej, zaum no koj lees lawm los? Tsheej! Yav tag los leej twg txawm yuav hais li cas los kuv yeej tsis mloog kiag li. Tam sim no kuv pom ntawm kuv lub qhov muag lawm, kuv yuav tsum tau ntseeg. Koj hnov yuam kev lawm xwb, yawg hlob Tshu los ib yam thiab na. Neb nkag siab yuam kev lawm xwb. Tsuas muaj nws wb ob leeg xwb, yeej tsis muaj leej twg ntxiv lawm. Kuv nkag siab yuam kev no los thiab nws hnov tsis tseeb no los koj xav tias koj yog xwb. Ua li, kuv mam li ua kom koj pom tam sim no yog tus hauv tseem tsis yog txiv neej thiab, kuv mam dhia lawm hauv rau koj saib kiag. Koj tawm ib pliag tso. Koj cia li tawm los, zaum no ib pliag tso. Kuv yeej tsis mloog koj hais lawm. Tseeb mas. Koj cia li qhia rau kuv saib nws muaj qhov twg zoo li poj niam. Txiv ntxawm, nws yeej yog ib tug ntxhais tiag tiag hos. Koj nyob no tiag tiag sav. Koj cia li muab lub rooj mus teeb tim qhov rai. Kuv txiv, kuv tsis nkees, kuv tsis zaum. Tsis yog rau koj, kuv yuav dhia lawm hauv rau nkawd saib. Kuv ua tsis tau lawm. Yog nws los sav. Nyob zoo. Koj. Kuv thov hawm cov tswv ntuj tsis txhob dag kuv ntxiv lawm, tej no kuv yuav ua tsis tau ntxiv. Thov nej cia li pab kuv daws qhov teeb meem ntawm no. Tij laug Xis Mas. Ua li cas nej sawv daws nyob tag nrho rau ntawm no? Xis Mas, koj tus ncaj siab kawg, koj cia li qhia rau lawv tias kuv yeej tsis cuam tshuam qhov teeb meem no kiag li os. Tej no yog kuv xwb tsis yog koj li los? Koj yog ib niag neeg tsis txim txiaj, koj thiaj deev hluas nkauj ua dog dig. Tij laug Xis Mas, koj cia li rov qab los Tshu Tshu. Zoo, niag ntsej muag Xis Mas dim, kuv thov txim, kuv tsis paub yuav hais li cas ntxiv lawm. Txij no mus kuv tsis xav pom koj lub ntsej muag ntxiv lawm. Ua li koj nyiam. Hais, zoo, kuv paub ua cas lawm. Ua li no puas txaus koj siab? Qhov no tiag. Zoo siab lawm los? Thov caw. Xav li cas los kom tsij hais, tsis ua li cas. Kuv tsis siab li koj. Ua zoo saib os. Tso kuv na has, kuv yeej tsis ua cas na. He, nrhiav tus tshiab xwb, yog nws tsis zoo na. Yog, tsis tas koj yuav qhia kuv. Kuv paub. Tab sis yuav nrhiav tus tshiab los yeej nyuaj heev rau kuv na. Cas yuav dim zis ceev luaj li no. Ntuj es, cas koj siv tsis tau hauj lwm li, txij li thaum kuv yug los koj yeej ua tsis tau txiv kiag. Zaum no tsis muaj Nev Nis lawm, yeej tsis muaj hnub koj yuav nthuav koj lub zog rau nws pom. Tsis Txhob muab liam koj tus kwv, saib mas nws ntxim hlub heev li ne. Nws twb tsis txawj hais dab tsi puas yog? Kuv muab liam rau koj xwb vim koj lub qhov ncauj loj, pheej hais tej yam tsis zoo ua ntej lawm thiaj li muaj teeb meem li no. Kuv hais lus yog heev os, kuv puas yuav raug ntaus yog kuv hais ntaus kuv? Koj hais tso kawg. Nej khij nws sab tes xis. Koj mas kiag. Laus Tsheej, no yog txwm kaum rau hnub li tiam uas kuv tus kwv tau tuag. Kuv yuav tsum tua koj rau nws, tiam sis kuv yuav tsis cia koj tuag yooj yim. Kuv yuav dam koj tej tav cia koj tuag txom nyem li kuv tus kwv. Koj yog leej twg? Tsev neeg Nuv cov xeeb ntxwv. Tsev neeg Nuv tus xib hwb los? Kuv yuav tsis ntaus rau poj niam. Tej no tsis yog koj teeb meem. Cia li khiav mus. Nuv tsev neeg yeej tsis lam tau lam ntaus tej tug txiv neej uas ntshai poj niam li koj. Khiav mus. Koj mus dab tsi? Koj xav tua kuv los? Kuv yeej tsis ntseeg hais tias koj yuav tsis raug mob. Koj tes taw siab kawg. Kuv mam saib seb koj yuav tiv thaiv nws tau ntev npaum cas. Tus muam phauj, koj hu li cas? Nuv Tsab. Nuv Tsab os. Au, Yeeb Ntsha, koj tseem tsis tau pw los? Kuv tseem nyob tom tus nus npam. Koj twb tos nws tau 18 xyoo no ib hmos xwb koj tseem tos tsis tau los? Yog li ntawd koj puas paub thaum twg nws mam li los? Nws los lawm ne. Nws los tiag tiag. Tij laug, wb yuav tau nyab sai sai no lauj. Koj puas ua li cas? Kuv tsis ua li cas, kuv xav tau dej haus xwb. Tus nus npawg. Nus npawg. Koj los? Kuv twb tos koj los ntev lawm. Txhob ncaim kuv, kuv mam li tsis ncaim koj lawm. Kuv los ib yam thiab, yuav nrog koj nyob. Ua li cas rau koj? Ua cas koj feb tsis meej lawm na, nus npawg? Me tub Nuv, koj puas nco qab tus me ntxhais ko? Ua, koj yog leej twg? Vim li cas koj ho puag nws? Es nws tsis yog nus npawg los? Ntshe nws zoo siab heev es nws thiaj tsis nco qab. Nws tsis yog koj tus nus npawg na. Ua cas koj yuav cia tej tug neeg txawv luaj pw rau ntawm koj lub xub ntiag yooj yim ua luaj? Koj muaj plhus kawg, koj yog leej twg? Koj los ua dab tsi? Yog li kuv tus nus npawg ho nyob qhov twg? Muam npawg, kuv nyob ntawm no. Phauj dab. Dab los? Kuv phauj, nws puas ua li cas? Nws puas yuav zoo mas? Nws txhais tes raug mob sab heev. Yuav kho kom nws zoo sai tsis yooj yim li, vim tam sim no nws txhais tes tsuas tau zog lawm xwb. Txhais tau hais tias nws ntaus tsis tau nrig ntxiv lawm los? Kuv tsis tau ua li no los tau ntev lawm. lawm koj puas hnov? Niam phauj, kuv xav paub hais tias koj lub npe hu li cas? Koj yuav tsum tsis txhob sawv pw twj ywm, tsis li ntawd koj yuav tuag, koj yuav tsum paub li ntawd na. Kuv yog Nus tus phauj xwb, kuv yuav tsis cia koj mob ntxiv lawm. Koj tes taw tshaj lij heev li, koj puas kam qhia kuv? Kuv txawj tes taw los? Cas hais dag luaj li. Yam kuv ua no tsuas yog yam txuj ci kho mob ntawm peb tsev neeg Nus xwb na, tsuas yog pab kom koj tej ntshav tuag tawm los. Kuv txawj tes taw los? Yog nws lawm. Phauj, kuv xav muab dab tsi qhia koj. Phauj, kuv mam ua txhua yam kom tus muam npawg nyiam kuv. Kuv ntshai tsam nyuaj heev rau koj. Tus txiv neej koj coj tuaj no nws tseem ntse tshaj koj. Yog nws tseem nyiam Yeeb Ntsha thiab ces koj yuav tag li. Phauj, tsis yog li ntawd, wb tsis tham ib tug hluas nkauj. Tam sim no mas koj hais li ko, kuv mam saib seb hmo no koj puas muaj peev xwm khoo tau koj tus muam npawg. Muaj ib tug neeg txawv txawv hnav ib ce khaub ncaws dub dub. Yuav tsum muaj dab tsi lawm nws thiaj hnav dub. Kuv paub hais tias vim li cas nws thiaj hnav li ntawd, nws xav ua li txiv neej, qhov tiag nws yog niag pog laus. Ua cas koj thiaj paub hais tias nws yog niag pog laus? Thaum nws sib ntaus mas nws ob lub mis tso co, nws pob tw tso co. Ntsej muag, kuv ua dab tsi txhaum koj thiaj hais niag vwm ntsuav li koj? Kuv tsis tag nrho kuv lub zog tu koj hlob, kuv tseem nrhiav zaub mov qab qab rau koj noj thiab ris tsho rau koj hnav na. Kuv tsis quav ntsej, txawm tsev neeg Nus tsis muaj xeeb ntxwv los kav liam. Kuv thov kom koj tsis txhob muaj ib tug me nyuam li. Txawm hnav dub los yeej tsis phem npaum li cas thiab na. Cov neeg ua xyaum tes taw, tej nqaij tej tawv yeej tsis ntswm txog thaum nws muaj 40 tawm xyoo. Xib hwb lauj, nws yog Yeeb Ntsha, kuv tus muam npawg na. Los? Kuv muab tus ncej muab os no rau koj noj. Zoo li ua tus hluas nkauj Nandy. Koj Nus, muab khaub ncaws rau koj haus mas. Koj yog leej twg? Kuv yog Mandy, tus twg mas yog Nus rooj tshoob. Siv koj lub sij hawm haus. Kuv yuav tsum thab koj xwb. Nrog nej sawv daws zoo siab thiab os. Los peb sawv daws haus ua ke. Nrog koj zoo siab thiab. Nus, mus haus nrog tus nkauj nyab. Coj koj tus muam npawg mus. Cas koj tsis tau haus? Haus mas. Mus, nrog Nus pais. Kuv tsis xav mus na. Coj nws mus. Kuv mus lawm. Ua li os. Tsuag tsuag lawv los. Jenny, no yog kuv tus muam npawg hu ua Yeeb Ntsha. Los wb haus ua ke zoo siab rau lawv, haus kiag. Ua li. Twv tes tso, twg swb twg haus. Tsis paub. 15 20. Tsis paub ne. Wb twv vaub kib lub nrig. Cas txawv ua luaj? Koj paub dab tsi? Kuv paub qhov yooj yim xwb, ntaus tes. 15 zaug yim zaus yeej. 15 zaug yim zaus yeej los? Leej twg swb yuav tsum haus. Tais cov los? Tau kawg, kuv mam sim. Pib tau. Tos tso. Kuv tsis noj, koj noj koj. Rov qab ua dua, ces kuv muab ob poom ntxiv. Tus swb haus kom tag. Tsis muaj teeb meem, ua los tau. Tsis ua li koj lawm. Ua lwm yam txawv. Tau kawg. Twv dab tsi los tau tag li los? Koj yeej hais li ntawd, txawm dab tsi yeej tau na. Nej sawv daws nrog hnov, nws yeej hais li ntawd. Zaum no wb sim twv seb leej twg txoj plaub hau ntev dua, koj txoj los kuv txoj. Phauj, koj ua li ko yeej tsis ncaj lawm na. Yog koj ua li ko kuv kuj swb koj xwb. Koj swb lawm los? Ha, yeej tsis muaj ib txoj plaub hau ntev npaum li no. Nyob rau ntawm koj lub cev kiag, koj tsuas nrhiav kom tau ib txoj plaub hau ntev zog kuv txoj xwb na, coj los piv kiag ntawm no, ces koj yeej yuav tsum yeej kiag li xwb na. Kuv txoj plaub hau ntswg ntev rau koj txoj plaub hau. Phauj, koj tseem ntuav los? Dab tsi ua rau koj chim, koj tij haus cawv ntau luaj li. Kuv tsuas yog ua kom nws tsis txhob los cuam tshuam yeej ntshai nej txoj kev hlub xwb os. Puas yog koj tsis nyiam kuv? Koj hais tsis yog lawm. Koj nco nws heev los? Koj xav tias kuv yog nws xwb puas tau? Kuv zoo siab txais tos koj yog koj kam. Kuv yuav tsum siv kuv cov tes taw thiaj li yuav ua rau cov cawv nyob hauv kuv lub nrog cev no tawm tau. Tus niam phauj, koj twb hais tias koj tsis txawj tes taw, koj sim qhia kuv seb koj tab tom ua dab tsi. Paub lawm. Nag hmo koj qaug cawv koj twb tsis qhia kuv paub es koj tseem yuav zais kuv thiab los niam phauj? Zais thiab. Nws cov tes taw ya puas tau zoo thiab? Zoo heev hos, nws twb muaj peev xwm tu ib tug neeg tsis muaj nqis li koj hlob tuaj na. Thiab kuv yeej paub hais tias nws muaj txuj ci siab heev, muaj ntau yam wb tsis paub, zoo li nws yog tus hnub pab wb. Tos nws pheej chim, thaum kuv hais txog tus neeg hnav dub na, tab sis nws npog tsis tau kuv li. Wb yuav tsum ua ib yam dab tsi kom nws lees hais tias nws paub ntaus tes taw. Yuav ua cas no? Wb yuav tau mus nrhiav ib tug neeg txawj sib ntaus, mus ntaus nrog nws ces nws yuav tsum tiv thaiv nws tus kheej xwb. Ces wb mam ceev nrooj mus muab nws ntaus txhob pub nws paub. Thaum twg? Kuv twb xav tag lawm, lub sij hawm thaum peb sawv daws noj mov, kuv yuav muab kuv rab rawg cuam kom koj npaj tos. Thaum twg kuv cuam rab rawg kiag koj yuav tsum muab nws ntaus tsis txhob txuag nws kiag li. Kuv txaus siab ua, tsis paub qhov tseeb. Wb rov qab mus tam sim no. Kom kuv yuav dab tsi rau mas? Yog li mus yuav tsuag tsuag los wb yuav mus. Tsis paub tus muam npawg niam no dab tsi. Yuav nqaij qaub thiab nqaij qab zib kiag. Ua cas koj paub mas? Kuv lam twv xwb. Yog li koj nyiam noj dab tsi? Kuv nyiam noj ncej puab os, ces wb yuav rau tus nqa mus tsev. Tus nus npawg, ua cas koj thiaj paub tias kuv nyiam noj nqaij qab zib thiab nqaij qaub? Xib hwb Lauj qhia kuv. Au, kuv tsuas yog lam twv xwb, tab sis kuj raug lawm thiab. Ua li cia kuv mam muab ncej puab os rau koj noj, yog yam uas koj nyiam tshaj. Koj los twv raug, nws los twv raug, nej twv yuav kawg, nej keej ib yam nkaus. Tus nus npawg, koj mus nqa cov kua txob peb noj. Ua li kuv mam mus nqa. Ua tsaug nawb. Koj lub npe hu li cas? Phauj nus, kuv yog xib hwb Lauj Tsheej os. Koj yog xib hwb Lauj Tsheej ntag los? Tos koj niam twb thwj ua luaj li os. Kuj tsis muaj npaum li koj hais, muaj qee yam ntawm koj kuv twb twv tsis raug ne. Kuv tshuav dab tsi koj thiaj tsis paub? Kuv paub koj yeej txawj tes taw tab sis koj tsis xav pub kom peb paub xwb. Vim li cas koj sau dab tsi? Tsis muaj dab tsi os. Kuv txob los lawm os. Nws cuam dhau lawm. Ua li cas nws tsis ntaus kuv rov qab? Vim li cas koj ntaus kuv? Xib hwb Lauj, koj hais rau kuv. Nuv Pais, koj vwm los los? Phauj dab tsi txhaum koj ces koj ho muab nws ntaus? Yog vim li cas? Txij thaum kuv yug los phauj tsis tau ntaus kuv ib teg, tim koj kuv twb muab kuv phauj ntaus. Koj pom lawm puas yog? Koj twb xa ib nrig los nkaus lub ntsej muag es nws twb tsis ua li cas li. Koj lub nrig kuj muaj zog kawg li thiab, txawm yuav raug tus poj niam twg los lawv yeej tsum mob xwb. Koj hais tiag los? Koj yuav tsum ntseeg kuv, cia wb rov qab sim ib zaug dua. Tsis dab tsi ntxiv. Qhov uas wb yuav pib ua ntej ntawm no, ces kuv yuav mus hauv nws chav, thaum ntawd ces kuv muab nws ob kiag xwb los mas. Ces tag li no los xwb, ib pliag mas tham dua. Tij laug Tsheej, koj tab tom yuav mus dab tsi os? Au, kuv yuav mus muab koj tus phauj mos xwb. Ua, nej tiag tiag ntag. Thov txim os, Lauj Tsheej puas nyob ntawm no na? Koj yog... Kuv yuav tsum tau mus tsev. Cas yuav maj ua li, tos ib pliag tso mas. Koj yog leej twg? Koj ua dab tsi? Tus muam, txhob ntshai kuv, kuv tsis yog neeg phem. Koj tsis ua dab tsi. Koj ntshai kuv los? Kuv tsis yog tus liab na. Ntshai dab tsi os? Txhob los ze kuv. Ui, puas yog ob niag neeg no xav sim kuv los cas ne? Cas txawv ua luaj. Ui, txhob txav los ze kuv, tsis li ntawd kuv yuav qw kiag. Qw los kav tsij qw, yeej tsis muaj leej twg tau pab koj li na. Ui, koj yeej tso kuv tam sim no, tsum kiag, tsum kiag, tsum kiag, tso kiag. Khiav mus kiag. Tso kiag, tso tam sim no, yuav tsum coj kom tuag me ntsis. Ui, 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 ui. Txaus siab kawg. Koj ua tiag tiag li los? Ui, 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 tsum kiag, tsum kiag, koj ua si txaus los? Ui, Nuv, koj cia li coj nws tawm mus. Koj cia li hais kom nws tsum kiag. Neb ob tug ntawm koj tab tom ua dab tsi? Tsis pom los? Tsheej, niag ntsej muag tsiaj. Kuv yeej tsis yog tus tsiaj li koj xav, koj paub lawm las? Ua li cas nws txawv luaj li? Xib hwb Lauj, kuv tsis nco qab qhia koj hais tias koj tus hluas nkauj twb tuaj no lawm. Ha, Neb Nis, Neb Nis, Neb Nis, tos kuv tso Neb Nis. Ua li cas nws saib tsis taus koj li? Niag neeg tsis txim txiaj, ua li cas koj thiaj li cia nws nyeem peb phau ntawv? Peb sau tau Lauj Tsheej qab lawm, nws nyob nrog ib tug pog laus thiab ib tug ntxhais. Tsis txhob quav ntsej rau tus poj niam ntawd thiab tus neeg uas hmo ib ntaus nrog peb, yuav tsum yog tus pog laus ntawd xwb. Koj cia li mus soj ntsuam ntawm nws. Ua li yawg loj. Vim li cas nws thiaj yuav nkag siab kuv ne? Ha, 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 koj yog leej twg? Tus muam Yeeb Ntsha, kuv tseem da dej na has, koj ua dab tsi li ko? Kuv ib ce twb qias neeg tag li lawm. Vim li cas? Twb yog pas tab kuv taug kev mus ua si, kuv pom ib lub nyiaj 5 xees. Thaum kuv muab nws khaws los saib, ua cas nws yog ib thooj quav nyuj xwb thiaj ua rau kuv ib ce qias neeg tag li no lawm. Vim li cas? Tsis txhob nug kuv ntxiv lawm, Kuv yeej lees hais tias kuv yog ib tug neeg tsis paub qab hau, tab sis qhov no leej twg los yeej ua ib yam na. Kuv nug hais tias vim li cas koj thiaj li khiav kuv, hais los? Ua, qias neeg ua luaj li. Txawm kuv qhia Nuv los Nuv yeej tsis ntseeg, kuv yuav tsum ntes kom tau neb. Yeeb Ntsha, thawj zaug uas kuv tau ntsib koj, nws tsis yooj yim rau kuv kiag li. Uas yuav muab koj los hloov lwm tus neeg nyob hauv kuv lub siab. Qhov no yog ib qho to taub yuam kev lawm xwb. Nuv, nws txawm sim mus qhov twg lawm ne? Txawm hais tias nws yog ib qho to taub yuam kev xwb los kuv tsis quav ntsej. Kuv tsuas paub tias hnub ntawd koj puag kuv rau hauv koj lub xub ntiag xwb. Koj hais yog, tab sis kuv tsis xav li qhov koj xav ntawd. Qhov tseeb tiag koj tus nus npawg thiaj yog tus hlub koj tshaj na. Kuv tus nus npawg los? Tsis tau. Kuv paub tias qhov no koj lam hais xwb. Yog hais tias nws yog kuv tus nus npawg tiag tiag, cia kuv mam li mus nrog nws tham tam sim no. Koj tsis txhob mus qhia nws, yog nws paub ces nws yuav muab kuv tua xwb. Nws yeej yuav tsis tua koj li os. Kuv yeej paub zoo tej yam uas kuv yuav ua lawm. Ha, ua cas qias neeg luaj? Ua li cas no? Ua yog kuv yuav tsum da dej zuj kom tas tso. Nws yog duab xwb nyaj yuav tsum li cas. Nws yog ib qho tsis zoo kiag, yog tias niag ntsej muag nkees ntawd tseem pom kuv da dej li no thiab. Xib hwb lauj, txhob chim kuv. Kuv yuav ua li cas no? Koj yuav ua li cas los yeej tau, ua raws li koj siab nyiam. Kuv paub koj yog hais li no rau kuv xwb, koj yog kuv tus phooj ywg zoo, koj tsum pab kuv. Ha? Dab tsi? Tus muam npawg qhia rau kuv, nws hlub ib tug txiv neej nyob peb lub zos no. Nws puas qhia koj tus txiv neej ntawd lub npe? Tsis tau. Tab sis tsis ua cas, yog wb raws Yeeb Ntsha qab, wb yeej yuav tsum paub nws xwb. Os, tau kawg, ntawm kuv tsis muaj teeb meem. Qhov tiag tom ntej kuv xav tias yog koj. Ha? Tab sis nws hais tias tsis yog, kuv twb tau xav lawm, tej zaum nws yeej tsis yog koj. Yog lawm, koj mas ntse kawg. Kuv mus lawm. Ceev faj tsam ib pliag koj raug dag. Koj yuam kev lawm, muam npawg tsis yog ib tug neeg zoo li ntawd. Koj tus muam npawg yeej tsis zoo li ntawd, tab sis kuv yeej ntseeg tsis tau tus txiv neej ntawd. Kuv yuav tsum khiav tawm thaj chaw no. Xib hwb lauj, koj tab tom mus dab tsi? Kuv yuav tsum khiav qhov no mus, kuv nyob los tab kaum nej xwb. Peb tos txais koj ib yam li peb tsev neeg. Kuv twb hais kuv tus phooj ywg tuaj tos kuv lawm. Yog koj mus lawm, leej twg yuav pab kuv txhom nws? Nus, koj yuav tsum rub koj lub siab kom ntev tso nws tseg, txhob nrhiav nws ntxiv lawm. Tsis tau li, kuv yuav muab nws ntxuav kom mos mos rau aub no. Koj cia li tsum kiag, tsis ua li ntawd. Ua cas no? Koj cia li kom nws sau nws lub npe 100 zaus xwb ces yeej txo hloov li los. Ua, txaus ntshai luaj. Thiaj tsim nyog. Kuv muab tsi koj saib, tsuag tsuag los no, kuv nrhiav tau muam npawg ib qho khoom. Khoom dab tsi? Nws yog ib phau ntawv, tus muam npawg sau txog nws lub neej. Phau ntawv txog nws lub neej los? Yog lawm, phau no ntag. Koj puas tau muab nyeem mas? Tsis tau, ces wb nyeem ua ke. Koj nyiag nyeem nws tus lub neej los? Nws yeej tsis yog qhov ncauj ncees kiag li. Koj xav yooj yim heev vim koj tus hlub tsis tau raug, luag ntxias tsis quav ntsej koj. Hmo no kuv twb nrhiav tau tus neeg ua rau kuv mob hlwb, koj ho xav li cas? Koj yuav qhia dab tsi? Tsis tau hais. Yog leej twg hais? Li cas los tsis yog kuv. Nws cov kaus hniav dawb dawb ci ci thiab ntxim hlub heev. Nws lub qhov ncauj loj loj ua rau kuv xav nyiag heev. Nws lub qhov muag loj loj ntsia ntsoov kuv xwb. Nws ua nws lub qhov muag qaib qhia tau hais tias yog kev hlub. Nws ua tau ib sab qhov muag qhib, ib sab qhov muag kaw, txhais tau hais tias nws xav muaj kev hlub nrog kuv. Koj ua dab tsi? Coj iav xwb. Nws yeej tsis ntsis nws cov plaub hau li, zoo li cov nyom cua tshuab laim txias. Kuv vam tias nws yeej paub kuv lub siab xav li cas lawm. Ntuj, kuv txaus siab rau nws lub cev siab tsib fij xya. Nws lub npe hu ua Lauj. Tus txiv neej ntawd yog kuv xwb, koj cia li tsum kiag. Lauj yuav nyob rau hauv kuv lub siab mus ib txhis. Koj hais dab tsi? Yog koj los? Kuv hais tias tus txiv neej ntawd, qhov tseeb tiag kuv txhais hais tias tus txiv neej ntawd wb yeej tsis tau paub nyob hauv wb lub neej no li. Yog. Ua li cas ho muaj mov los koj cov plaub hau? Nws yog plhaw xwb. Ua cas muaj nqaij thiab? Nws tsuas yog zaub mov xwb. Cas koj pheej yog neeg ua luaj? Koj txhawj kev kawg. Vim li cas koj ho muab koj cov ntsis ntiv taw txhos hauv av? Koj hais tiag los? Nws zoo li no. Txhua hnub lub sij hawm no yog sij hawm seev cev, koj mus ua ntej. Xib hwb lauj, ua cas koj saum tau sai luaj li? Kuv ua dab tsi ne? Kuv ua dab tsi tiag ne? Tij laug Tsheej, koj tab tom yuav mus dab tsi? Kuv tab tom mus tos koj tus nus npawg Nuv xwb. Es kuv tus nus npawg twb nyob hauv kuv hoob no ne. Nws xav ntsib koj thiab nws xav nrog koj tham. Koj mus tsis yog kev los yog tom no na. Nuv Pais, koj tus nus npawg Nuv nyob qhov twg? Kuv twb nrog tus nus npawg tham tag lawm, tiam sis kuv tsis tau hais txog koj, koj tso siab tau. Tam sim no kuv muaj kev nyuaj siab heev na, Nuv nws hlub koj heev li, cas koj thiaj li tsis kam hlub nws? Koj yuav tsum tsis txhob hais li ko. Tus nus npawg ib txwm saib kuv zoo li nws tus muam xwb, ua li cas nws thiaj li yuav hlub kuv mas? Koj hais tsis yog lawm, nws yeej hlub koj tiag tiag hos, nws tau qhia kuv pua pua tas zog lawm xwb. Koj tab tom dag, puas yog koj xav khiav ntawm kuv mus xwb? Yog, hais txog hnub ntawd, kuv mag zog kuv thiaj li tswj tsis tau kuv tus kheej, kuv thiaj li tau khawm koj, kuv yog tus txhaum. Tab sis nag hmo kuv twb qhia rau koj tag lawm, tus neeg kuv hlub yog nws ib leeg xwb no lawm los? Kuv hlub nws ib leeg xwb. Tus neeg uas nws hlub koj tshaj yog koj tus nus Nuv Pais xwb, tsis yog kuv. Kuv yeej qhia qhov tseeb rau koj, koj yuav tsum ntseeg kuv, thov koj tiag tiag li os. Cia wb ua phooj ywg xwb. Tus muam yeej tshaj, kuv thov nkag los puas tau? Kuv yuav tsum khib kuv tso. Qhov twg ne? Tsis yog ntawd koj, tsaug tsaug nkag mus tid tuaj rau qhov yawm, koj nkag mus los hauv tsaug tsaug. Qhib qhov rooj os. Yog koj los? Kuv nkag los puas tau? Koj nkag los tau kawg. Nus npawg, koj xav tau dab tsi ntawm kuv? Yeej Tshaj, kuv muaj tej yam xav qhia koj. Koj hais los tau. Cas koj ua txawv txawv? Ha, tsis muaj dab tsi os. Ub, leej twg nkaum hauv? Twb tsis muaj leej twg ne. Tsis muaj los? Xav kev kuv los qhib lub tub no. Txhob qhib os. Ha, koj puas ua li cas? Kuv twb hais rau koj lawm tias tsis muaj neeg nyob hauv no ne, saib mas cas koj tsis mloog kuv hais li. Zaum no no kuv mam pab koj. Yeej Tshaj, koj nyob qhov twg los? Nyob ntawm no. Koj ua dab tsi? Kuv nrhiav dab tsi xwb os. Koj yuav tsum tos me ntsis. Kuv twb nrhiav yuav tau. Kav tsij zaum ib pliag tso. Tus muam npawg, txhob khiav ntawm kuv mus. Lub sij hawm no kuv twb muaj peev xwm qhia rau koj, vim kuv tsis pom kev lawm, kuv npau suav pom koj txhua hmo xwb. Tus nus npawg, es nyob hauv koj zaj npau suav koj pom dab tsi tiag no los? Kuv npau suav kuv pom koj nrog kuv tuav tes li thaum wb tau me, wb mus kawm ntawv ua si. Nag hmo koj qhia rau kuv koj hlub lwm tus lawm. Kuv muab kuv txoj kev npau suav qhia koj, kuv ntxub kuv tus kheej. Ua cas kuv tsis qhia koj thaum ntxov? Kuv tsuas yog qhia rau xib hwb Lauj xwb. Kuv hlub koj muam npawg. Kuv paub tias kev hlub yog ua kom nws zoo siab. Yog lwm tus txiv neej ua koj zoo siab, ces kuv yeej zoo siab rau koj ib yam thiab. Vim li cas koj ho tsis ntxov qhia kuv? Yog koj ntxov qhia kuv, qhov teeb meem hnub ntawd yeej tsis tshwm sim li. Koj cov lus koj kam yuav kuv tiag tiag. Ua ntuj, Nuv, neb ua dab tsi li ko? Kuv phauj, nws cov lus nws kam yuav kuv lawm, zoo kuv siab. Nws yuav yuav koj los? Qhia rau phauj koj kam yuav kuv lawm, tsuag tsuag. Nuv, nws yuav li cas yuav tau koj no? Neb ob tug ntawm neb yuav sib yuav tau li cas? Yog phauj, tau xwb. Tos kuv tsis nyiam cov hluas nkauj kuv ntsib dua los, vim lawv tsis zoo li tus kuv khawm no. Cia li, Kuv xav tau nws, nws yog kuv tus hlub tiag tiag. Phauj, koj txhob cheem wb os, thov cia wb sib yuav. Yog koj tseem yuav nws thiab peb tsis neeg yuav tsis muaj xeeb ntxwv li, koj cia li tawm mus. Tsis yog phauj, wb yeej yuav muaj me nyuam kom coob coob xwb os. Tiag tiag li hos, wb mam yug kom me nyuam ntau ntau. Kuv hais puas yog? Qhia phauj tam sim no, koj yuav yug me nyuam kom ntau ntau rau kuv. Tsis nrov. Tsuag tsuag, phauj tsis nco qab lawm na. Koj twb khiav mus pem lawm, ua li cas koj tseem nyob no? Phauj. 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 Ua, phauj, koj tsis xav kom nus npawg yuav leej twg li los? Li cas nyob ntawm nej, kuv tsis quav ntsej. Kuv ntsia tsis tau. Tiam sis neb tug tub hluas neb yuav tsum ceev faj, muaj xov xwm tawm hais txog kab mob AIDS, yog hais tias leej twg tau raug tus ntawd yuav kho tsis zoo kawg tuag xwb. Phauj, kuv tsis ua tej yam qias neeg os. Kuv hlub nws tiag li os. Koj twb xav yuav xib hwb Lauj, tiam sis koj ho hlub Yeeb Ntsha. Kuv yuav nws los? Nws yog ib tug txiv neej es ua cas kuv yuav tau nws mas? Koj twb hais kom nws yuav koj ne puas yog? Nws tsis yog li ntawd, kuv yeej tsis kam yuav nws. Phauj, koj pom yuam kev lawm xwb os. Kuv nug Yeeb Ntsha kom nws yuav kuv, nws twb cog lus rau kuv lawm. Yog tiag tiag li. Puas muaj tseeb mas los? Yog li kuv yuav tsum ua Tswv Ntuj tsaug. Phauj, tsa kuv, cia kuv mam li mus thov Tswv Ntuj rau neb. Yog li neb mus thov tsuag tsuag. Thov Tswv Ntuj. Tam sim no mus la. Phauj, koj kav tsij so kom txaus yees na. Ua li. Tos tso xib hwb Lauj, thov koj nyob ib pliag ntxiv. Los ntawm no, kuv muaj dab tsi xav nug koj. Muaj dab tsi? Muaj ib hmo kuv tau pom koj thiab Yeeb Ntsha nyob ua ke. Puas yog tias kuv xav yuam kev rau neb? Qhov tseeb tiag, nws yeej yog ib tug neeg zoo kawg nkaus, thiab tam sim no nws zoo siab heev. Yog li ntawd kuv yuav tsum tsis txhob qhia tej yam tsis zoo rau nws. Txij li no mus, koj tso siab tau, kuv yuav tsis pub kom muaj tej yam zoo li ntawd ntxiv lawm. Thov caw. Ua cas koj thiaj tsis kam noj? Lub ncuav no twb tsis zoo noj lawm. Tiag los? Koj ntse kawg, koj yog ib tug neeg txawj tso dag uas kuv tsis tau paub dua los li. Zoo kawg nkaus. Koj qhuas kuv heev dhau lawm os. Kuv yeej paub lawm hais tias koj yog tus neeg hnav cev dub uas tuaj pab wb. Tsis ua li cas, yog tias koj tsis kam qhia tes taw rau kuv los yeej tau kawg. Yog kuv qhia rau koj yuav muaj teeb meem rau tsev neeg nuv. Tag nrho peb tsev neeg yeej yog cov neeg uas txawj tes taw tshaj lij xwb. Nuv txiv yeej ib txwm raug tej teeb meem no dua los lawm. Yav tag los nuv txiv twb tau mus nrog cov neeg uas txawj tes taw sab sab plaws sib tw, zaum kawg nws tag sim neej lawm. Kuv tsis xav kom nws txoj sia tu li nws txiv. Nws tsheej ntawd dua qhov twg ne? Tib neeg ua tsheb sib nraus tuag coob ua luaj, cas tseem tsis yog xwb mas. Zaum no koj mag kiag. Wow, zoo nkauj heev. Los, los, thov caw koj los zaum ntawm no. Zaum kiag lawm. Kuv lub npe yog Tshuaj Kwv Tsha, kuv yog Tseeb Kim Tsha cov xeeb ntxwv. Thov paub koj lub npe puas tau? Hnav li ko tsam koj muaj mob. Ua tsaug tus muam. Cia kuv yog tus ntaus tom qab. Ua cas koj thiaj ncaws qhov rooj? Txij li hmo uas kuv ntsib koj ntawd los, kuv nco koj kawg. Zoo li nws paub koj. Zoo, txhob pub nws paub tias kuv raug mob. Yog li tus niam hlob, koj yog Paj Mim Nuv tus ntxhais xeeb ntxwv ntawm tsev neeg Nuv uas muaj koob nto npe. Zoo siab uas hnub no kuv tau ntsib koj, koj puas nyob zoo? Ntsej muag koj, hais li cas los yeej tau. Zoo, koj yog ib tug neeg qhia ncaj kawg. Hnub no kuv tuaj ntawm no vim yog Looj Tsheej xwb. Kuv cia siab tias koj tsis cuam tshuam wb. Koj puas tau txhom hniav ua cas ua pa tsw phem ua luaj? Nws tuaj nyob rau ntawm no vim nws yog kuv tus qhua. Yog koj tsis hwm nws ces yog koj tsis hwm kuv. Yog koj yuav tsum ntaus nws xwb, tos thaum twg nws tawm tso. Tiam sis nws tseem yuav nyob qhov no kom ntev, puas yog? Yog, kuv yuav nyob mus li. Kuv txiav txim siab tas lawm, kuv yuav los nyob no thiab. Niag pog laus, koj tseem xav kom kuv qhuab qhia koj tus niam ko thiab puas yog? Tiam sis kuv xav hais tias muaj qee leej yuav raug nyob ntawm no mus ib txhis. Phauj, Nuj, tsis yeem ua li cas rau nkawd. Koj tsis tsim nyog hais li ko rau kuv. Muab Lauj Xyeej los tam sim no. Cia kuv tawm mus. Phauj Nuv, koj twb pab kuv ntau zaus los lawm, tso kuv. Koj xav tau dab tsi? Koj cia li tso nkawd. Tsev neeg Nuv tes taw tshaj li kawg li. Nuv tsev neeg tseem muaj tshaj li tiag. Tau tso, yog koj ua nws raug mob kuv tua koj kiag. Koj tseem xav tua kuv thiab los? Ob txoj sia pauv ib txoj, koj sim nug nws pom los tod seb qhov no puas yuav tsim nyog. Tsis yeem tuaj. Tshuav dab tsi? Yog Tshuv Tshaaj. Ua li, kuv mam zam ib zaug rau koj niag ntsej muag qias neeg, coj niag ntsej muag ntawd tuaj tom lub sam thiaj ntaus tes taw 10 hnub tom ntej no. Yuav tsum tuaj, tsis txhob dag kuv mus nyob tod tos nej. Tsum kiag koj. Nej cia li nthe, tsis li kuv yuav tu tam sim no. Koj muaj peev xwm tua los? Kuv yog ib tug neeg ncaj ncees heev li, kuv mam li tseg koj txoj sia vim koj tuaj tes dawb tes npliag xwb. Kuv mus lawm. Koj ua dab tsi? Kuv ntshai tsam lawv ua rau koj taub hau. Kuv lub taub hau yeej tsis ua li cas. Los ntoo rau thiaj tsis mob mob. Ces kuv muab txoj phuam no so koj cov hws. Niag niam pog laus ntawd tsuas tshuav tib tug tub xeeb ntxwv xwb, nws yeej tsis heev npaum cas. Kuv mam li tua Lauj Tsheej rau nws saib kiag. Nus npawg, koj puas ntshai? Thaum ntej kuv ntshai heev, zaum no kuv tsis ntshai lawm. Vim li cas? Kuv tsuas ntshai koj tsis hlub kuv xwb. Koj twb tau cog lus yuav kuv, kuv tsis ntshai lawm. Tiag tiag los? Lawv xav yuam koj mus nrog lawv sib ntaus, qhov kuv txhawj tshaj ces yog Nuv Pais thiab Yeeb Ntsha. Kuv txais tau ib daim ntawv, nws hais tias yog koj mus nrog lawv sib ntaus, lawv thiaj li yuav tso Nuv Pais nkawd tawm. Txawm kuv kam mus thiab tsis kam los kuv yeej khiav tsis dim lawv. Xwb mas, wb yuav tau mus qhia rau tub ceev xwm. Tsis tau kiag li. Lawv twb yuav coj nkawd mus lawm tom chaw sib ntaus, yog lawv paub peb qhia tub ceev xwm lawm nkawd kawg tuag. Kuv xav ib yam li ntawd thiab. Paj Mim, koj thiab kuv wb mas xav ib yam nkaus ntag. Tam sim no tsuas muaj tib txoj kev lawm xwb, ib ces mus cawm nkawd, tsis li nkim lub sij hawm kom tag. Nkim sij hawm los? Yuav ua li cas tam sim no kuv sab tes twb siv tsis tau lawm. Yog koj tes taw qeeb heev, tiam sis yog nrog kuv cov tej zaum nws yuav txawv lawm ntau. Phauj Nuv, koj txhais tau hais tias koj yuav mus ntaus ua kuv tug no los puas yog li ntawd? Tsis yog, nws yuav qhia koj ntaus tes taw. Cas koj tsis paub li? Paj Mim, wb rov qab xav zoo ib yam nkaus lawm thiab. Tiag li los phauj Nuv? Yog hais tias koj ntsia ib yam li nws ces twb zoo heev. Yeej yog nws pib nyiam kuv lawm ntag nws thiaj qhuas kuv. Tag kis kuv mam li qhia koj ntaus tes taw. Ua tsaug ntau los xib hwb. Hui, leej twg ne? Zaum no 7 moo lawm ua cas koj tseem nyob, nws lig heev lawm na. Nws yog thaum 1 moo 25 nas this 30 feeb pw zoo koj. Vwm ua luaj. Yav tag los koj twb xyaum tau tes taw dab tsi lawm? Sim kom tag nrho rau kuv saib soj. Zoo kawg li. Nuv Paim, koj rov qab los lawm los? Koj mas kiag! No yog koj cov tes taw ntag los? Koj cia li kawm kuv cov. Tshuav xya hnub lawm xwb, txawm koj yuav ntse npaum li cas los koj yuav kawm tsis tau kuv cov tes taw. Txawm koj kawm tau los koj thiab nws tsuas txawj ib yam xwb. Txhob coj ko taw li koj, koj txoj hmoov yuav poob. Zaum no kuv yuav qhia txog peb cov tes taw txheej thaum ub rau koj, yog lub nrig hluav taws xob. Txheej thaud los? Twb ploj tag lawm, kuv yuav cas kawm tau? Kuv xav txog xwb kuv yeej rov qab nco lawm. Qhov ntawm no ho txuas nrog qhov ntawd li cas? Nws yog lub uas tsim hluav taws xob. Kuv cia siab tias nws yuav ua tau hluav taws xob rau hauv koj txhais tes. Puas yuav tau mas? Koj cia li mloog li kuv hais xwb, tsis txhob cam ncauj kiag li. Qhov tseeb tiag kuv txiv yog tus qhia kuv lub nrig hluav taws xob. Hauv peb tsev neeg muaj ib tug uas muaj txuj ci siab tshaj plaws. Nws yug rau hauv Huab Tais Meem lub npe hu ua Nuv Feej. Nws yog peb tus yawg koob, nws ib txwm vwm rau txoj kev xyaum ntaus tes taw. Txhua txhua hnub nws siv 10 teev los xyaum nws cov tes taw. Qhov uas txawv tshaj plaws yog nws xyaum tes taw thaum ib tag hmo nkaus xwb. Muaj ib yam tshwm sim nyob rau hmo uas los nag xob nag cua ntawd. Ua ntej 4 teev ntawd tseem tsis tau muaj dab tsi tshwm sim, tab sis xob twb pib noo thiab laim los, ua rau nws xeeb txob heev, thiab xob los laim tsis tseg li, haj yam ua rau nws ntaus nws cov tes taw nrawm thiab ceev heev. Xob nroo nrov npaum li cas nws ntaus nws lub nrig nrov npaum li ntawd, zoo li nws lub suab nrig nrov tshaj txhua txhia yam. Txawm ntuj yuav los nag loj npaum li cas los nws yeej tsis tsum li. Cua hlob thiab los nag loj zuj zus tuaj, ua rau nws haj yam xav ntaus tes taw ntxiv. Nws zoo li ib tug neeg vwm lawm, nws yeej tsis tsum thiab so ib pliag li. Nws yim xyaum nws lub nrig yim muaj zog tuaj. Thaum kawg nws zoo li ib tug aub vwm, xob tua qhov twg nws dhia mus rau qhov ntawd. Ha, nws tau tuag lawm los? Hmoov phem ua luaj li. Tsis yog, nws yog ib tug txiv neej uas muaj zog tshaj plaws. Nws kuj tsis yog muaj txoj sia nyob xwb, nws tseem khaws tau hluav taws xob thiab hos coj los tsim lub nrig xob. Lub nrig no muaj zog heev, ua rau nws ntaus yeej tag nrho nws cov yeeb ncuab, zoo ib yam li lub zog uas yug los nrog koj phab tes xis. Yog li qhov no kuj yuav tshwm sim rau koj ib yam thiab. Ua tau lawm lauj! Kuv tau cov nrig hluav taws xob zoo tshaj plaws li. Laus Tsheej, ua cas koj pheej yuav yuam kuv tas li xwb? Niag ntsej muag qias neeg, kuv yuav tsum tau muab koj tua pauj rau lawv txhua tus. Tau kawg, wb pib tau tam sim no, tso pauj kiag. Txiav koj kiag! Txiav koj dua! Txiav kiag! Txiav, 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 txiav! Saib kuv cov txuj ci! Koj tus ntawm ko ho yog leej twg? Kuv yog ib tug noog dawb yam, ua li cas koj ho ntaus kuv tus txiv? Tus muam, cas koj txoj leeg yuav dhia ceev ua luaj? Koj yeej chim thiab npau taws kawg li. Niag neeg qhov qeb! Hnov dua los? Tus muam Tob Ntaj, kuv hlub koj ua kuv siab pov tag. Ib yam li koj ua kuv tus phooj ywg raug mob no ntag, kuv yuav tsis tseg koj, kuv yuav tsum muab koj tua hnub no. Saib kuv li. Tsis txhob npau suav nruab hnub uas koj puas hnov kuv hais. Koj twb paub qhov koj yuav ua, vim li cas koj tsis xyaum? Yim leej ntawm peb tsev neeg nus twb raug los tau xob tua tuag lawm, vim li cas kuv thiaj xyaum? Ha, koj xav kom kuv tuag zoo li lawv thiab los? Yog li ntawd ntag kuv thiaj li kom koj siv lub cav hluav taws xob no. Es nws puas yuav ua rau kuv raug mob mas? Muab koj txhais tes ntsaws rau hauv ces koj mam paub. Ntsaws hauv los? Cia kuv mam saib sab nraum no xwb. Ntseeg kuv thiab mas. Cia kuv sim ib tug kab laum. Tsis tau sim kab laum li os, cia li cev koj txhais tes rau hauv xwb. Tsis txhob ntshai. Kuv lub siab thiaj pib poob lawm xwb. Kuv tsis kam li. Koj ntshai nws los ntshai kuv? Koj ntxim txaus ntshai tshaj. Tsis ua cas puas yog? Sim qhov no. Tsuag tsuag, nim koj ntshai tau kuv qhov no kiag. Kuv twb raug luag tau xob hlawv lawm, kuv cas ntaus tau. Ntau las. Txawv luaj li, zoo li koj sab tes tsis muaj zog lawm. Kuv twb yeej hais li ntawd lawm. Ab, kuv paub lawm. Yuav tsum yog lub cav hluav taws xob no tsis muaj zog txaus, wb yuav tsum siv ntau leej ntxiv. Ntshe tseem muaj zog tsis tau txaus thiab. Lub no puas yog lub loj tshaj? Tsis yog. Ua tsaug. Koj ua dab tsi? Ua li cas pheej nrog nraim kuv xwb? Kuv tsuas pab koj xwb. Muag pes tsawg? Lub 10 dollar. Dab tsi no? Koj yeej ib txwm muag yim lub 10 dollar los sav? Cov koj hais koj yog cov sab tod. Muag pheej yig me ntsis xya lub 10 dollar puas tau? No tsis tau, tseem siv cov sab tom no tau. Niam ntsej muag, yog nws xav yuav li cas koj yuav tsum muag li ntawd, koj muag los tsis muag? Paj Miv, yog koj tseem dag li no ntxiv, kuv yuav muab koj ntaus kiag. Zoo, rov sim dua. Ua cas yuav muaj zog luaj li lawm? Zoo, ua dua. Hej, puas yog wb nrauj tsis yog lawm? Txawm yog thiab tsis yog los kuv tsis xav raug luag tau xob hlawv ntxiv lawm na. Thaum kuv sab tes xis no los twb o nkoog lawm li no xwb, kuv ua tsis tau ntxiv li lawm. Hej, kuv yuav tsum cia koj raug xob tua koj thiaj li yuav sim tau. Tiam sis yuav ua li cas thiaj li yuav tau xob tua? Paj Miv, koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Niag neeg vwm, ua txawv luaj li, ua rau kuv ntshai heev li os. Xyuas nws tso. Txiv, koj txhom ntses los? Yog kawg. Koj siv ob tug pas ko ua dab tsi os? Pas hluav taws xob hlawv ntses os. Hlawv ntses los? Hej. Xib hwb, kuv twb rov qab muab xav dua lawm, tsis tsim nyog koj yuav muab hluav taws xob hlawv kuv ntau ntau. Qhov zoo tshaj mas koj yuav tsum qhia tawm tau rau kuv xwb thiaj yog qhov yuav npaj mus ntaus vam taub. Koj nrig muag lawm los? Tsis yog li ntawd, qhov muag plooj lawm xwb. Koj cov plaub hau npog koj lub qhov muag tag lawm ne. Ha ha, zoo nkauj li kuv no tsis muaj tus nco, tsis muaj tus nyiam. Cas xyom nyuaj luaj li no, puas yog Nuv tsev neeg cov txuj ci mas? Muaj lawm lab teb. Koj puas li cas na? Xib fwb, vim li cas koj thiaj li thawb kuv rau pas dej? Koj tsim nyog tuag lawm. Cas yuav nrhiav teeb meem ua luaj li, ces koj txhais tes los. Ua cas koj txhais tes muaj hluav taws xob? Koj tsis ntshai hluav taws xob no koj los? Ua li cas ntshe yog hluav taws xob tas lawm ho. Tsheej, tsuag tsuag nce los saum no tam sim no. Koj hlawv ntses kuv koj los? Tsuag mas Tsheej. Los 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 mas. Los tsuag tsuag, nrog kuv tam sim no, siv koj lub nrig. Koj cia li tsum kiag, kuv lub siab ua tsis tau li ntawd na. Tsis txhob nrag, cia li xuas koj lub nrig nrog kuv tam sim no. Koj hais tiag los? Kuv yeej tsis ua cas. Nrog qhov twg no? Qhov twg los tau. Lub no yog nees lub liam los? Paj Miv, ua li cas rau koj lawm? Yog vim li cas koj thiaj zoo li no? Tsheej muag ntawm koj, koj tseem muaj peev xwm ntaus kuv tus hluas nkauj thiab. Tsis txhob tuav nws. Yog vim li cas koj tuav nws? Nws muaj hluav taws xob thoob plaws nws ib ce. Koj yeej tsis ua li cas li puas yog? Kuv tsis ua li cas, ua cas koj cov plaub ncho pa lug xwb? Cia li pais muab koj txhais tes tso dej tam sim no tsuag tsuag, cia li mus. Rau dej ntxiv los? Yog lawm, mus tam sim no. Hnub no koj zoo nkauj kawg nkaus li. Tiag los? Kuv twb tsis tau ntsis kuv cov plaub hau zoo li no rau li. Puag ta nws zoo rau no, nws yeej tsis ntxhov li no li na. Koj cov plaub hau tsa li koj, nws phim koj kawg nkaus li hos. Tiag ntag. Xib hwb, kuv twb tso dej tas los? Rov qab ntaus kuv kom sib zog tshaj qhov qub. Tos tso. Tsis yog kuv, yog nws. Tau kawg. Xib fwb, kuv lub nrig ua hauj lwm zoo li lawm. Hluav taws xob dua thiab los? Kuv yog tus nug koj. Kuv paub lawm, wb tsis nco qab txhua yam tseem ceeb tshaj plaws li. Yog Koob Nuv feej tau nws lub nrig xob ntawm cov nag, li ntawd nws thiaj li khaws tau hluav taws xob. Yog li ntawd koj tsuas tau lub nrig xob thaum koj muab koj txhais tes tsau dej, ces koj yeej siv tau nrig xob lawm. Yog li ces zaum no kuv tsis ntshai vam taub lawm lauj. Kuv zoo siab heev li. Txhob maj zoo siab, twb tsis muaj hluav taws xob lawm. Koj qhov peev xwm uas khaws tau hluav taws xob no twb ploj tag lawm ne. Es yuav ua cas no? Thaum nws cov nqaij dub li ntawd zoo li nws ntse kawg. Yog, tsuas yog nws ib nyuag dub zog me me lawm xwb. Dub me me xwb os. Qhov kev sib tw ntaus nti zoo saib tshaj plaws yuav pib sawv sai tam sim no. Peb zoo siab tos txais thiab hwm yawg hlob Vam Taub. Yawg hlob Vam Taub nyob rau ntawm pab pawg muaj lub npe hu ua Koom Siab nyob rau hauv Zis Peej. Txoj kev sib ntaus zaum no koj ntaus rau koj tus kheej los yog koj ntaus sawv cev rau Zis Peej? Tom qab kev sib ntaus tag yuav tsis muaj nws lawm. Koj yeej puas tau hais tias koj yuav ntaus Yeej Lauj Tsheej, vim yog los nws twb ntaus Yeej koj tus kwv lawm, cia kuv mam thaij koj tus kwv ib thaj duab tso. Koj ntaus neeg ua dab tsi? Leej twg los xij, yog tau cuam tshuam kuv tus kwv lawm, nws yuav tsum tau ev lub txim. Wow, kev sib ntaus twb tsis tau pib, ua cas yawg hlob Vam Taub sib ntaus neeg lawm, txaus ntshai ua luaj li. Saib mas zoo li twb yog qhov kev sib tw lawm, ntshe nws yuav yog ib tug neeg muaj peev xwm heev. Phooj ywg Lis, koj xav li cas? Kuv xav mas txoj kev sib ntaus no yeej lom zem kawg nkaus li os yog. Ntshe yuav txaus neeg sawv daws siab kawg nkaus li os. Tam sim no peb yuav cia yawg Lauj Tsheej uas tuaj ntawm pab pawg Nuj Tsheej tuaj. Tsheej, koj yuav tsum tswj txhua yam rau hauv koj lub siab kom tus. Tom qab koj txhais tes tsau dej hlua taws xob lawm, nws yuav kav koj li ntawm ib feeb. Tsis txhob ntshai, ua siab txias txias. Kuv yeej ua siab txias kawg lawm. Koj yuav tsum tau hloov koj tus yeeb yam ntaus. Nco ntsoov koj tsuas muaj ib feeb nkaus xwb, koj yuav tsum muab nws ntaus kom vau nyob rau ib feeb ntawd. Koj yuav tsum ua zoo saib tsis pom ib feeb. Yuav tsum ua khov kho. Thov neb nce mus saum sam thiaj sib ntaus tau. Muab lub tsho no vam koj, tsis txhob pub lawv pom koj zoo li no. Kuv yuav los sib tw qhov kev sib ntaus no yog Tsheej npaj tau. Tus uas tau yeej zaum tas los no yog Lauj Tsheej. Tsis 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 tsis, cia kuv qhia txoj cai rau neb tso. Ntaus ib zaug yog peb feeb, thiab tsis pub neb nkim lub sij hawm. Txawm neb yuav ntaus li cas los nyob ntawm neb, txawj txawj xwb tsis ua li cas li. Yog ib tug ntog lawm kuv mam li yog tus suav 1 txog 10. Yog hais tias neb ib tug twg khiav tawm sab nraud lawm los kuv yeej yuav tsum tau suav ib yam nkaus li thiab nawb, neb paub lawm los? Yog leej twg tsis nce rov qab los tus ntawd yog tus swb, yog nws nce tau los lawm ces ntaus ntxiv mus. He, kav tsij siv koj txhais tes, sij hawm twb yuav tag. Ua niag quav ntxi dab tsi zoo li koj, niag ntsej muag koj hais ntus ntau dhau lawm thiaj li muab nws ntaus kiag, ntaus kom siab siab zog tsis txhob txuag nws li. Neb yuav tsum ntaus txog thaum ib tug tuag kiag. Sij hawm tag los sav. Yog li pib tam sim no. Txhob rawm mas. Yog koj muaj lus dab tsi noog kuv tau tam sim no. Npau taws xob, kuv pub koj. Kuv yog koj xav ua kom kuv nyiam koj na. Tau kawg. Pib tau. Sab laug, sab xis. Txav ntawm kuv kev. Tos tso, cia kuv suav tso. Ib, ob, peb, plaub. Haj yam kuv saib tsis tau ntxiv lawm. Txhob kov koj cov plaub hau li koj, ib tsam koj cov plaub hau zoo nkauj puas tas lawm. Cuaj, koj pom ua li cas no tus me kwv? Koj suav qeeb me ntsis os. Koj tos tso. Koj ua tsis tau li koj txav lawm tod. Koj nce los tam sim no kuv suav lawm. Koj tsis nce los koj yog tus swb. Lauj Tsheej, koj xav mas los, peb los saum no tam sim no, tsis li ntawd koj ib leeg neeg tais caus. Pom no, nce mus saud. Koj hais dab tsi no? Nce mus sawv ntawm koj tos kuv soj. Koj xav hais tias kuv yog tus neeg tais caus los? Yog kuv yog ua li cas no? Koj hais ntau yam saib tsis taus kuv li na. Kuv yeej tsis txaus siab li. Koj xav mas dua, xav pom dua los? Xav pom dua. Nce los, koj kha diam, nce los kiag soj. Koj nce soj tam sim no. Txav, cia kuv mam suav. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum, kuv yeej los. Koj twb nyob no lawm los? Mus nram teb. Koj na tos tso koj sawv los. Tsuas muaj tus mob ua no. Koj tos tso, koj nce tam sim no. Koj ntaus tsis tau nws, sij hawm tas lawm. Nws yeej tsis mloog kuv hais li, kuv twb tau hais rau nws lawm tsuas muaj tib feeb nkaus xwb na. Nqa cov dej los tom no. Vim li cas koj ho tsis siv koj lub nrig hluav taws xob ntaus nws? Vim li ntsej muag txiav txim ntawd siv feej hais lus li na, kuv yuav cas siv tau no? Tsheej, koj yuav tsum nco ntsoov muab nws ntaus kom vau, tsis li ntawd nws yuav paub txog koj lub nrig hluav taws xob. Cia li tsau dej hluav taws xob tam sim no. Tsum, tsum, koj xub tau lawm, tsum, tsum, koj xub tau lawm. Kuv rov ceeb toom rau nej ib zaug ntxiv, koj yuav tsum mloog li kuv hais, thiab tsis txhob ua li puag ta koj ua rau kuv ntxiv lawm os. Hais lus tsis tau li los? Me kwv ntxawg, kuv mam li tiv thaiv koj, tsis txhob txhawj. Mus qhia rau kuv tsuas. Cia kuv mus muab koj tua kiag. Ua, raug lawm lauj. Kuv mam li sua tam sim no kiag. Sua ceeb me ntsis. Tsib, rau, xya, yim, cuaj. Tsov ntaus dua los? Li no ne, ua cas? Li no ne, li no ne. Suav tsuag tsuag. Cia li suav tam sim no, cia li suav tsuag tsuag mus, tsis pub nkim sij hawm li. Tsuag tsuag cia li suav mus. Kuv mam li suav tam sim no. Vim li cas koj tab tom suav los? Nws twb nkaum tag ne. Kav tsij suav. Koj thiaj yog ib tug neeg tas cuam tiag tiag. Koj twb yog thiab. Tsib, rau, xav txhawj ib pliag tiag. Cuaj. Zoo, kuv mam nce los ntaus nrog koj dua. Nkag los soj, sim nkag los kiag. Nkag los mas, los las, los ntaus kuv kiag. Nkag los, yog koj muaj peev xwm, koj nkag los kuv tua koj kiag. Mam los tua koj thaum twg los yeej tau. Kuv sab ceg sav kuv nti tsis tau lawm. Yog tias kuv xav tau kuv yeej muab niag ntsej muag ntawm koj tua kiag lawm na. Kuv sab ceg los kuj sav lawm thiab, kuv kuj xav tsis tau ib yam. Yog tsis li ntawd kuv yuav muab koj tsuv mos mos li cov nqaij npuas. Kuv twv koj kiag, sim nkag los ntaus kuv sab. Me kwv ntxawg, kuv mam pab koj. Los las. Koj kuj los. Yog tias kuv los ne? Yog tias koj tsis muaj peev xwm txav ua ib tawm thiab kuv tua koj kiag. Koj xav tias kuv xav tsis tau los? Kuv yuav tsum nkim sij hawm tag, tsis li ntawd kuv yuav raug nws lub Ntshai lawm los? Koj cov plaub hau twb qias neeg txaus lawm, saib mas zoo li ib niag neeg quav yeeb lawm xwb. Koj cov qhov twg? Puas yog Nelson? Nelson? Puas yog lub khw Nelson nyob hauv plawv nroog? Yog, yog nws. Kuv paub, tos koj cov plaub hau nim 90 feem xwb os. Koj xav tias koj cov plaub hau zoo lawm los? Leej twg ua rau koj? Roger lub khw nyob sab hnub tuaj. Koj tsis paub los? Kuv paub nws thiab los mas. Kuv yuav tsum nrhiav tus txawj tshaj plaws los txiav kuv cov plaub hau, vim hais tias kuv muaj nyiaj heev. Koj sim saib seb nws txiav kuv cov plaub hau zoo nkauj li cas mas. Plaub hau twb npog qhov muag tag li ko, nws tsis txheeb txob koj li los? Pov li thiab tiag. Wb tham lus zoo heev li ua rau kuv tsis nco qab ntaus koj li lawm. Koj lav kis kawg. Zaum no kuv yuav muab koj ntaus kom ntog kiag. Koj yog tus yuav txhub ntos tag lauj. Zoo heev li kuv lub sij hawm tag kiag lawm os. Zaum no mas twb yog koj muaj hmoo kawg tsis txhob rawm maj zoo siab. Yawm hlob, koj nrog nws sib txuas lus zoo kawg lawm. Nws yuav paub koj lub nrig xob yog hais tias koj pheej coj li ntawm no. Tos tso. Kuv xav hloov nej lub thoob tuav tes. Koj xav hloov los? Ntshe koj npau suav xwb. Npau suav no los? Koj sim saib tid seb. Xwb lauj, yeej ib txwm ntseeg koj tshaj. Nws pais. Yuav cas? Cia li hloov kiag. Tsis tau, kuv yuav coj ntaus yeej nws. Tsis txhob cia lawv tua nws. Ua li ntawd tsis tau, koj yuav tsum ntaus kom yeej nws. Yog hloov lawm koj ntaus tsis tau. Tab sis lawv twb khoom nkawd lawm na. Tsis tau. Ua li kiag. Kuv yuav tsis pub lawv tua koj ib yam thiab. Yog li peb yuav ua li cas no? Nkawd twb nyob ntawm lawv tes lawm ne. Yog li ces pauv. Kuv tsis kam li. Neb tseem tsis kam thiab los? Neb yuav pauv los tsis pauv? Pauv kiag. Kuv yuav coj ntaus yeej nws lawm mas. Thaum uas nws tseem meej tsis tau meej, koj yuav tsum siv koj lub nrig ntaus kom nws sab kiag. Koj yuav tsum tsis txhob txuag nws kiag. Tseeb rau neb tsis pub haus dej haus cawv haus lawm yeej sib tham saum no pib tau. Ces saum no koj yuav hais kom pib sawv luaj. Tau tsis tau lawm, los kiag. Ua li kiag. Kav tsij ntaus twj ywm ua kom neeg ceg ntsoov tas. Kav tsij hlub ob tug. Hais kom nws tau me ntsis tso, kuv mam li tsis txawj los tag. Kuv yuav muab koj dua ob sab kiag. Kuv tsis tuag los kuv yuav ua li cas? Kom nws rov tuag kiag nws rov qab los lawm. Ua Superman os. Tso li cas lawm, nkag los lawm? Tsis txhob tseg nws, ntaus nws kiag, ntaus kiag. Tag nrho cov hauj sam tas rau lawm. Tsis tso wb mus los hov. Yeej lawm lauj, yeej lawm. Zoo ya os. Tsis yog. Yog nyob mas. Tsis yog. Xyav Superman los cas? Kuv yeej hais lawm, neb yuav tsum yeej. Yeej lauj, yeej lauj. Neb los lawm zoo siab ntau. A Tsheej. Neb nim. A Tsheej a. A Tsheej. Koj puas li cas? Yog li ntawd los?